Na serikali ya kaunti ya Kisii wetera senyagetari ya Kisii Teaching and Referral nigo barure amaigerio gochiase gatia abanyagetari kubatikana no semia bantu asokonyora echanjo yoburoire bwa COVID-19 ukona chinga kichege karekyo nigo mwaziri bobachenu ase kaunti ya Kisii leo gega abaga kuboria bantu kugendera wesokia erio kwenyorera echanjo yomuriketo Mildred Momanyi norboti urwaso bwime kiombe kia Amref Kenya gekubwatirana ni kaunti ya Kisii gwetera enyagitari ya Kisii Teaching and Referral nigo giakora egeikaro kia bene imeyo muchobosongo elio gukwanira chinchera chire chibwenete kubwatigwa elio kwenekya buna ebinyinyi bya COVID-19 ngogendera bire gutangwa amono burwaire bwa asthma pressure gatia yande amange gatia bali abakirana ngamono mwaziri bwabachenu omoswati Lea Ogega omo chief officer bwabachenu omoswati Gladys Aminga gatia bande kurwa ase e county ase omwaziri ateba ebirengo biria tole intwebu na e county asokonyora echanjo ya COVID-19 ase ateba nonya naboigo ebinye byombiro na our performance etwalinga at only 36% performance yani in terms of vaccination uptake, lakini bona igatuikire 47% which is very good for us. Ekera tobu ya kombe ya intwe national performance yere 38% igo tole buya Gusii tokoleta buya wa Kisii county tokoleta buya at 47% against the county ere 38 national ere 38%. Igo na botobu yake kuba ase foundation ya ito ya Mastercard buno bokonyo bubo gwetera through CDC Africa then ya trickle down to Amref toko baina nirimbu yamono na abanyagitari baito yamono igabantu baito ekaro tubwate that opportunity with us tigato nyare ko utilize the services kero mukorangirwa na abanyagitari ninju karu nyora vaccination ye mubeso ko bamukwo ekene ngeringa ngoira na birenze byansire kwa bikoira na ansera kinye binyinyi bimbero na kikiagara na kwananga mbo baise kwasi mu mata yabene uruire bwatire ense tigatuti akarobo gotinse na intwe togokonga gotigore rinde tonyare ko bo eliminate yani toto omoteneri kurwa ase kiombe gia Amref Kenya Jora Monditi nigatebire ase okubwaterana kwabo ni county Kisii nigo gwakonyire mono kwenekya buna abantongonyora bale echanje yu twanyare kwa kolanga twanyare kwa kubwaterana mono county na Gusii koimokereria igoro abantu ose namba y'abantu bagia bakonyora vaccine ya COVID-19. So yo te quiero mirar county yetu muwasiri Lea Ogega mano chief officer Madam Gladys Aminga singing yo to support as a county because to kutokuboria abantu baite kero abantu abanyagitari bakire ase ebinyoro byeno esoki asobonge monyore vaccine ya COVID-19 ande mogenda asinyagitari na boigo na mokonyora vaccine ya COVID-19 oyo mo bwabanyagitari abo nigo atebire echanjo ya COVID-19 nero ase asabire abantu gwesokya na konyora echanje yo egende kanengeringa muri abajo asinyagitari jinde cyonsi kiri kikubye chanjo Kisii county engino na ende gakuru free of charge otherwise wetera se ushirika ya Amref negende tukuchi outreach so oyo minto amategara ni korare bagwete kinyaruki yao kubujanje yo igonye toranyore chanje yo bayikange onye naye egerebe complete corona naire terasira igegende tukuyokia sawa minto bakobora libuka seri kuko lakini batamanyeti Guripotelia itaseni kia Ndizi TV litaliane